Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak smarować, konserwować blok zaparzający i w których miejscach. A ma to wielkie znaczenie, jeżeli chcemy cały czas używać sprawny ekspres, który parzy smaczną kawę. Należy pamiętać, aby używać polecanych, przeznaczonych środków chemicznych do konserwacji oraz smarowania ekspresu. A w szczególności smaru do smarowania bloku zaparzającego, to ten opakowany w białej tubce. Stosowanie oryginalnych środków chemicznych przyczyni się do sprawnego działania urządzenia. Oczywiście w ekspresie Saeco Gran Aroma. Wyciągam zbiornik wody, naciskam przycisk, otwieram drzwiczki i wyciągam blok zaparzający. Załączona instrukcja obrazuje proces smarowania. Ja pokażę praktycznie, jak to zrobić. Zasada jest prosta, smarujemy wszystkie ruchome elementy, które o siebie ocierają. Należy nałożyć smar w niewielkiej ilości. Najlepiej jest rozprowadzić go pędzelkiem w poszczególnych miejscach. Zwróćcie teraz uwagę, gdzie nakładam ten smar. Pamiętajmy, aby nie założyć tego smaru za dużo. Zawsze nakładamy cienką warstwą. Chodzi o to, żeby te elementy po prostu były przesmarowane. Przesuwamy tą żółtą dźwignię i smarujemy kolejne miejsca. Te miejsca również smarujemy. Te prowadnice też należy przesmarować. Zobaczcie jeszcze, jak te miejsca smarowania wyglądają z bliska. Dobrze jest przesmarować gniazdo tej żółtej części, żeby lekko pracowała. Dodać należy, że smarujemy tak samo z drugiej strony. Przydatne linki umieścimy w opisie filmu.
Pamiętajcie jeszcze o posmarowaniu uszczelki tej pomarańczowej. Warto to zrobić, żeby dokładniej pracował tłok. Jeżeli chodzi o smarowanie bloku zaparzającego, to jest wszystko. Tu więcej smarować się nie da. Ustawiam jeszcze położenie tych strzałek naprzeciwko siebie, po to, aby bez przeszkód wprowadzić blok zaparzający do ekspresu. Słuchajcie, to jest wszystko. Dbajcie o swój ekspres, to będzie Wam służył przez wiele lat. Zapamiętajcie link do mojego filmu, on się przyda Wam podczas obsługi własnego ekspresu. Na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie filmu, trzymajcie się, cześć!